Las voces del agua. Un viaje desde Sierra Aramilla al mar Mediterráneo siguiendo las huellas del agua. El agua siempre vuelve para contarnos su memoria. Si aprendes a escucharla, oirás todas las voces del agua. El agua es importantísima para la vida, de manera que una forma de narrar cómo se organiza la vida en el espacio geográfico es a través de cómo se presenta el agua. En las regiones húmedas, el agua y sus connotaciones simbólicas aparecen relacionadas con la presencia física del líquido elemento, con su embalsamiento, con su discurrir por los cauces de los ríos. Sin embargo, en una zona árida como Níjar, todas las connotaciones de significado se asignan a los artefactos que hay que movilizar para captar, transportar y almacenar un agua que siempre es escasa y esquiva. Todos los rituales en relación al agua se escenifican en atención a la localización de estos artefactos. Cuando el agua es más escasa hay que recurrir a muchas más soluciones tecnológicas y esto es lo que explica que el campo de Níjar sea un auténtico ecomuseo de la hidráulica tradicional, puesto que todas las soluciones de manejo del agua están presentes en el territorio. Hay aquí un llano. Y ahora yo quiero sacar aquí un pozo. A ver, ¿cómo manera haría usted saber si hay agua o no hay en el llano? Cogí un alambre de cobre, un alambre de cobre, un aro así, con 2 dedos de estos,
iba de la manera, y para donde iba el alambre, iba la corriente del agua. Y es positivo, ¿eh? Y eso era agua fija, ¿eh? ¿Eh? Era agua fija. Esto fija. Y tirar de 60 metros o 70 y daría un chorro de agua en el lado. Y no teníamos fin para el agua. Venga, yendo picando. Y llegaba a 20 metros del chorro y cae, bueno, un volcán para arriba. Ya te ves hasta las piedras ya lavadas, ya lo sabes. ¿Sabes? Eso es un encanto. Y flotar vaya. Y puedo venir a 30 claro. Y salir a nada, como has podido. Vaya. Y sin toda la herramienta Hoy- se ha quedado abajo. Hoy ya no hacen eso porque hoy con la electricidad, la montacarga lo mete allí y punto sale. Pero a torno antes. Antes a torno. Ya para sacarlo para arriba, pero... Eso, ya ves. Había pozos que llegaba abajo y no había agua y Vaya. había que hacer galería. Claro. Pero galería de 20 para metros, buscar agua, agua. todo eso. Esta planta ha sufrido un estrés hídrico que no le caía lo que hemos grabado de antes y al sufrir un estrés hídrico ha perdido todo el fruto. De lo que cubre el agua para abajo tiene que ser mezcla de cal y arena y piedra. Lo primero que preparaban era un depósito para el agua. Claro. Ahí solía haber sapos. Y cuando íbamos para arriba y para abajo y veíamos que el sapo salía para arriba, pues dice, ya va a llover. Siempre el aljibe siempre se situaba en un sitio donde tuviera avenidas para poder recoger el agua. Venían las lluvias esas que lo arrasaban todo, entonces cuando sacaban las estrebes, ponían las tenazas en cruz en lo alto de las estrebes y tiraban un puñado de sal. Me acuerdo yo que sacaban un santo cuando no llovía, cuando había esas sequías tan fuertes. Una sartén en lo alto de la cabeza. Y agua. Agua. Yo no me acuerdo los otros que tenían que se va. Y una moneda. Y la moneda se iba llevando agua. Y cuando esa sartén se quedaba seca, bueno, no esa sartén llena de agua, una poquita de agua. Yo me acuerdo que hace. Y le metían una moneda ahí dentro, no, que no sé qué moneda es, no sé lo que era, y aquello se iba llevando el agua. Y cuando se llevaba el agua, pues quitaba la sartén y te tiraba el dos de la cabeza. Esos peñones que hay ahí que están medio pueblos, que los pase aquí. Y aquí, ¿qué hacen un avión de guerra? Cuando las ovejas se sacudían, Eso es, tío, eso. entonces es que barruntaban agua. Barruntaban agua. Sí.
Cuando se La sacude, oveja se sacudía y la cabra que llevaba, porque la que no llevaba cencerro, pues tú capaz que, pero la que llevaba cencerro se ponía, si se- y el cencerro, sacudía la oveja, y eso barruntaba agua. arrotaba agua, sí. Y ese cerro, ya tú y yo veríamos, pero ese cerro cuando este que hay aquí, cuando la niebla se ponía muy baja. Ah, sí. A una niebla que se ponía baja, que abajo, mejor de medio cerro para arriba no se veía, chispeaba también, llovía también. Bueno, aquí tenemos un cucón, que esto es un agujero que se hace cuando se formó la roca esta, y entonces aquí hay un orificio donde cuando llueve, pues esto se llena de agua. Y nosotros, los pastores y los muleros que estábamos por toda esta zona, pues aquí teníamos agua. Hay por aquí que se cría una mata que se llama cebollino, que hace una jabonerilla, que esto está hueco por dentro. Entonces nosotros cuando baja mucho, cogemos la jabonera, nos agachamos y la jabonera la guardamos más o menos por aquí así. Para todo el que venía, pues tenía ahí el aparato para beber agua. El aljibe estaba situado en un sitio solitario y medroso, en el entrecruzamiento de las cañadas, cuyas vertientes lo llenaban de agua. Las aguas habían ocultado un cadáver, no caído casualmente, sino asesinado, porque una gran piedra lo había sujetado al fondo. Durante muchos años se había bebido aquel agua, hasta que al fin, en una limpia, fue encontrado el esqueleto. Todos los cortijeros sabían ya la mezcla de invocación y exorcismo para estos casos. De parte de Dios te pido que me digas quién eres y qué quieres. Todo esto hacía que las mozas tuviesen miedo de ir solas por agua al aljibe. De vez en cuando, el misterioso ritornelo que forma ese silencio de los campos, poblado de palpitaciones de seres vivos, plantas que crecen, flores que rompen su botón y semillas que germinan, era rasgado por el ladrido de los perros o por el grito de los gañanes velando en la próxima noria, «Vaya vaca», a fin de que el animal continuase sus pasos. Llegaba hasta allí el rumor del agua que corría entre los ajomates de la tarjea y se precipitaba en la balsa donde croaban las ranas acompasadamente. Los cristalinos del agua decían al quebrarse historias en las cuales los seres, según son felices o desdichados, pueden escuchar risas o lágrimas. Todos los cortijos estaban cerrados y silenciosos. Solo en el de las pintas brillaba la luz como un lucero lejano y se oía el rasguear de una guitarra.
Al acabar la arena de la playa por aquel lado, el terreno albarizo, formado de lastras que se iban amontonando, hacíase escarpado e inaccesible. Antes de llegar a la punta del cerro, el mar se precipitaba en remolinos, atraído violentamente por la oquedad de una hendidura que repelía después las aguas con resoplido de bestia furiosa, aterrorizando a los que se atrevían a flanquear el costado de la base del monte en donde estaba el Roncaor. El pueblo corría en tropel hacia el mar, que mostraba a la luz rosada de la mañana su claro azul celeste, con tranquilidad de enigma, esa calma engañosa que hace presentir las tempestades, como si el mar, alma de la naturaleza, copiase las dulzuras, las perfidias y las tormentas del alma de la humanidad. Los gritos y las carcajadas rimaban con el batir de las olas.